Salut! Donc aujourd'hui, ce qu'on va faire sera des boulettes de thon. Vini! Savedir, seki nou bizin, nou bizin, ben, ton. Nou bizin bann ti ler, oignon, pomdeter, lay, des œufs, et chapelure et fromage. Ben, nou pran pomdeter, nou kraz li, kraz, kraz. Si li tro sek, azout enn tigit delo. Enn ti trik de pomdeter, nou met li laba. Nou met zepis ek ler, ba. Chop onions. Apre sa, mo bliye koup li, hein? Nou koup li. Donc, Kout Piale, c'est une marque de vêtements et d'accessoires mauricienne créée par deux sœurs. Ben, nou ena enn boutik a Rose-Hill. Nou met li ladan. Ok. Kapav azout ankor finn zerb, dipwav. Nou met enn tipe de fromaz. Plis anbians. Le thon, la star du programme. Donc, nou pa met tro boukou, hein. Atansion, li gagn gou enpe tro for. Mwa, isi, mo servi ton an bwat. Enn pwason fre, li pou meyer. Li vinn bann ti ronron kouma al frir. Nou gete si delwil la ase so. Nou pas li dan dizef, nou pas li dan chapelure, apre nou met li dan delwil. Fer sinp, akoz pa bon fer zis kat. Sa san bon, hein? Li kone, si li pe kwi, li bon, parski li mem fini indienn. Ben, ale la, 5 minit prese, ben, li fini pare. Mersi, bye bye!